Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tireni kwina kulikonse kumene mukutionera kuno. Lero ndi pa 7 July 2025, kumenenso kwakonzedwa chimwambo china, chinsonkhano china kuchokera ku chipani chanu chokoma chija cha Democratic Progressive Party, ndipo msonkhanowo akonza ndi a regional governor a chigawo chino chakumwera, olemekezeka a Charles Mchacha MP. Tikulandireni, olemekezeka. Ah, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Lero Amalawi ayembekezere zotani kuchokera ku Thyolo West, kwenikweni kwa Foropens, kumene mwakonza mega rally imeneyi? Lero kwa Foropens tili ndi msonkhano waukulu kwambiri omwe uli ngati celebration. Muziwa kuti dzulo linali tsiku la holiday la 6 July, so ifeyo mmene talionera dziko la Malawi imene likuyendera, ngakhale dzulo anthu amachita celebrate kuti no, takwanitsa zaka 61 za ufulu wozilamulira mdziko lino, komabe sikukwanira kwenikweni. Ndiye ife tinasintha kuti lero tsiku la holiday tipange msonkhano, anthu amenewa akuvumbwe Masenjere constituency yomwe inali Thyolo West, tiyapangire phwando, tikacheze ndi azigogo, ticheze ndi mafumu ndi anthu ena osiyanasiyana, powapasa zinthu zimene zikuwasowa pa moyo wawo siku ndi siku. So msonkhano umenewu ndi msonkhano waukulu, komanso ndi holiday imene ili ya lero iyi, komanso kwapangira ngati ka celebration kuti ayi, mbuyo mukumbukira kuti 6 July imakhala siku lopambana kwambiri, siku labwino, siku loti anthu amasangalala. Kwa pano anthu asangalala apanga bwanji ngati akugula fertilizer 150,000 kwachepera bag, ngati let's say sugar akugula 8000, komanso ngati let's say ma transport ali wodula, zambiri zambiri zimene zili zodula? So ndikanene kuti si celebration anthu akondwerere kwenikweni, chifukwa moyo wa Malawi sunasinthe, moyo wa Malawi sunasinthe. Chifukwa chitapangira lero holiday imene ikulero, tikasangalale nawo. Tikudziwa kumeneko mlendo olemekezeka ndi inuyo ngati regional governor komanso mwini dera. Ndi akuluakulu ena ati amene akubwera kumene ku msonkhano umenewu ku Thyolo West? Msonkhano umenewu, mlendo wolemekezeka ndi vice president wa chigawo chakumwera kuno, wolemekezeka Mwanamveka, ndamene kukakhala guest of honor wa msonkhano umenewu. Ndi constituency yanga, ndawayitana kuti tidzakhale nawo pa phwando limeneli loona kuti kodi anthu kumuzi akukumana ndi mavuto a mtundu wanji, nanga tichita ziti kuti mavuto amene Amalawi alimowa atulukemo. So ni msonkhano umene umene tikapereka fundo zenizeniso za chipani cha DPP. Inu mukuziwa bwino kuti anzathu a Malawi Congress Party ndi zipani zina akhala akulira kwambiri ndi nkhani ya Professor Arthur Peter Mutharika. Akulira mpakana panopa, sakutha kumvesesa kuti kodi munthu ameneyi ndi munthu wa mtundu wanji. And tisikimize kuti tikayankhula fundo zenizeni, chifukwa ambiri ena makhala ndi nkhawa kuti kodi tikuyenda mwa mtundu wanji, nanga tikupita kuti? Koma ngati regional governor komanso ngati vice president amene akubwera, tikatambasula fundo zenizeni zogwirika zimene Amalawi azigwira kuchokera pano kuzafika pa 16, chifukwa taonanso, tazindikira kunena kuti mderali kapena muno muThyolo kapena ma constituency ambiri akumabwera anthu ngati a independent kuzayimirira chipani, kuyimirira ngati kuti kufuna kuthandiza anthu ngati independent, koma tikafufuza anthuwo sakubwera ngati a independent, ndi anthu ndi a Malawi Congress Party, chifukwa kunuko kumwera amene kulili kwathu kuno kumwera, Malawi Congress Party ikulephera kuyimika munthu wawo wawo kuti amunene kuti shadow wathunduyu kapena MP wathunduyu. Akulephera chifukwa pa ground pa chipani cha MCP cho kulibeko, ndiye azera kumbuyo kwa ma shadow amene abwera kuzayima ngati ma independent. Ndi uthenga simefowa tikapereka, tikachenjeza Amalawi kuti akhale osamala kwambiri ndi wina aliyense amene akuyima ngati independent, amuonesese bwino kuti kodi munthu amene wachoka kuti, wamutuma ndani, amayi acheni ndani, nanga ambuye acheni ndani, chifukwa ndithu pali chiwembu chimene anthu amene wawakonzekera kuzera kuma shadow ama independent. Nanga si pali ma shadow ena akumabwera kuti pa uMP kapena pa ukhansala voterani ine, komano pa upresident voterani a Professor Arthur Peter Mutharika? Nanga pa anthu ngati amene wamutinji? Ndi chinyengo chachikulu kwambiri, ndi chinyengo, chifukwa munthu amene ali wa DPP akambe za DPP. Ine sindingapita lero ndikakamba za Malawi Congress Party, pasi chipani changa, si president wanga. Ndikakamba bwanji za Malawi Congress Party? Ndikambe za chipani cha DPP ndi candidate wachani, wa DPP, zimene zina kukhalira. Koma sungane kuti ine ndine Mkatolika koma ndipita ndizikadya mgonero ku Seventh Day Adventist, sizingathekeya. Alachi, tikukamba chifukwa choti kuma nthawi ya ma primaries kunali ma candidate ena anagwa kuma primaries kuja, ndi apanga declare kuti akayima pa independent. Komano akabwera pa president amakambabe kuti voterani professor. Mafuna pamene pamutapanga clarify bwinobwino kuti pamene papa kandidwe kakhala motani. Pakumakhala kaumberembere, pali kaumberembere kena kachi kamene kakuchitika kuni muonesese kuti ngakhale amene amachita nawo mpikisano ngati ku ma primary, sikonse amene anabwera ngati ma bona fide enene a DPP ayi. Ife timadziwa ndipo timawaona chifukwa tinapanga agreement yonena kuti munthu akakaluza ku ma primary, ameneyo asiye, athandize amene watani, wawinayo, zomwe sizikuchitika. Andino tikutha kuona kuti zolinga zawo si zolinga zokha za chipani, chikumene kusiya kumakhala ndi zolinga za mtundu wina. You never know. Komano ndi tinene mosikimiza panopo kuti kumene kuli shadow wa DPP, gwirani ntchito ndi wa DPP. Amene akupanga za independent, apange za independent. Kaya kupanga za MCP, apange za MCP. Koma sizingatheke kuti shadow wa MCP akakambe za DPP lero, angakhale kuchipani kwa muchosatu. Chabwino, nkhani ina imene yachitika dzulo pamene tikumaliza mwina kucheza kwathu kwa nthawi yakaka, nthawi idakalipo, ticheza chakumatsanaku. Tamverapo dzulo a president aku Botswana akuwafotokozera a president a dziko lino Achakwera, wauza kuti muzavomereze pamaso pawo, ndipo nkhope zonse zinali mchipindamo zinaoneka zokugwa kwa batsi. Mwina mutipo bwanji pamene papa amene anayankhulira a president aku Botswana? Oh, ndikondwere chifukwa timwamvera nawo, because mone ngati simunamvere, komanso Amalawi amva okha. Ndinaonera nthawi imene ija, ngakhale a president nkhope yawo inali yakugwa kwambiri. Soyeza kuti ndithu pena ndi pena ngakhale anzawo amene azungulira Mozambique, Botswana, maiko onse amene atizungulira mu Africa akudziwa kuti Malawi ndi dziko limene lili failed nation, failed state. Nene kuti dziko limene lili lolephera kapena dziko limene likudziwikira kuti miyezi 2 yasalayi Achakwera kutuluka mboma. Ena umakamba munatuma kapena a president? Ayi, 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 anayitana okha. Mlendo uja anali wawo, anamuyitana okha. Mlendo uja ndi wawo, amuyitana pakhomo pawo, amuyitana mdziko lawo, kwa wauza chilungamo kuti ndimene waonera zinthu mmene zayendera pano pa Malawi, ndikuwauza kuti chisankho chikachitika muvomereze kulephera, chifukwa iyeyo ndi waona kale kulephera, chifukwa muno musangatisonyezere china chache choti chimene achita kwenikweni kuti Malawi Congress Party yachita zakupsa ndi izi ndi izi, ayi, kupatula kumenya anthu, kumanga anthu, kuwapanga anthu zipongwe, kukweza makatundu. Pano pa Malawi kumuzi kuvutika. Ikati kukuza ni m'bale wanga uli apapa, kumuzi munthu akusowa 2000 kwacha kuyambira pa 1 kukafika pa 7, osayipeza 2000. Munthu amene akagula fertilizer 150,000 kwacha akagula, ana athawathawa mmasukulu, ana athawa mmasukulu kuti apange za masukulu, ana zikukanika. Sugar 8000 kwacha pakiti ya sugar, eh? Pakiti ya sugar 8000 kwacha. Munthu wakumuzi, mwana amene amapita ku sukulu atadya phala, adya phala athira mchere. So zimene zizo tikamakamba sikuti tikukamba kuti kapena tikangudana nawo, chifukwa president akamachita bwino, president ndi wina wa wina aliyense. Koma ngati zinthu zikulakwika, sikuti tikuvutika. Tikamapita ku mashopo, a MCP amapita, ife timapita, a UDF, AFORD, timapita shopo imodzi. Koma zinthu zikafika kuti zafika mene pafikira apamo, nthawi zina munthu kumavomereza kuti apapa zatani, zinthu zasokonekera. So tipofuna tasikimizira Malawi kuti mtima pansi, APM akutani, akubwera. And munaona amene ata titatuluka mboma sanapanga china chilichonse kusina kuti ni mtsogoleri amene amakomba anthu aja. Akanakhala atu nthawi imeneje kuti mapresident amene ndimaziwira ine muno Mmalawi munganakhala nkhondo. Koma Peter Mutharika anachoka kusanjika kukakhala ku Page House osadandaula, kukhala phe poti mwafuna kusankha anthu, munasankha. Koma maona amene zinthu zakhalira apa, mukunena kuti zinthu zasokonekera, zasokonekera. Ndikati Malawi wafika povuta, Malawi wafika povuta. Anthu panopa sikuti wachita kuwapangira anthu. Muyende kumuzi, muyende kumuzi mukafufuze, mukaone anthu akuti chani. Anthu akuzunzika kuopsa munopo, sizili bwino. So nditu bale wanga amene uja president wa ku Botswana uja, amene ujayo ndikudziwa kuti mwina ni mzimu so unamfikira kuti nzako imuuze zona kuti walephera, ndipo pamene walephera akakafika pa 16 pano kuti zakanika, akavomereze kusiya mwa ulemu kuti Malawi apitirirenso kuyenda chani, kuyenda mwabata ndi mtendere. Mwina pamene tikusazikano pano pamapeto penipeni, lero mukakhala muli pa podium, Amalawi akhala maso tcheru kumva kuti a regional governor akufotokozanji. Ayembekezere kumva chilichonse chokhuzana migwirizano kapena? Nkhani ya mgwirizano, tili ndi komiti yayikulu imene ikuyendetsa zimenezi. Ineyo kukhala kovuta kuti ndiyankhulepo chifukwa sindiyankhulira chipani. Komano kunena zona, Amalawi mukhale ndi chikhulupiriro, Amalawi mukhale ndi chikhulupiriro kunena kuti DPP ikufunisisa ndithu kugwira ntchito ndi zipani zonse, ndipo zimenezo nzochitika ndipo zichitika. Tikudikira mu nthawi yoyikika. Kodi ife chipani chathu chimayendetsedwa ndi professor. Professor si munthu wamasewera ya. So take easy, take it easy, take it easy, take it easy, because ifika nthawi ndithu zonsezo akuluakulu athu amene akukonza zonse abwera pa mbalambanda, palibe chobisa china chilichonse. Dziko liziwa kuti tiyenda motere, motere, motere kuchokera pano kupita kusogolo. Koma osataya mtima, chipulumutso cha Malawi ndi Professor Arthur Peter Mutharika, ndi Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa alibe khumbo lina lililonse lofuna kugula galimoto yanyuwani, kapena kufuna kumanga nyumba, kapena kufuna kumasamalika mtawuni ngati imene angapangire anchacha ndi anzawo. Amene uja ni munthu amene Mulungu amutumiza kuti awombole Amalawi. Ndipo mtima wanu inu Amalawi ukhale pa Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP, chifukwa ndi yekhayo amene achose Amalawi m'mavuto ndi kuwabweresera kumalo kumene anthu angathe kupeza zosowekera zawo. Anthu lero pamene tikupita ku msonkhano kuko, ndi fundo zokhazokhazo zimene tikawauza Amalawi za chiyembekezo, kuti kodi miyezi 2 yasalayi tiyenda motani, tipanga motani, chikufunikani chani? Ndikakhala ine ngati phungu wawo kunoko, misewu yasiya kuno ya ya Vumbwe, Masenjere ndapalapala. Panopa misewu yonse takonzakonza. From next week tikuyamba kuyika magesi. Sikundika magesi pata ndivote asanavote, ndikuyamba kuyika magesi asanavote apa. And ineyo ndikuchallenge kuti constituency yanga, each and every center pali magesi. So zimenezo ndi zimene tikuyembekeza kukauza Malawi, chifukwa Malawi akufuna chitukuko. Ngati anzanga ena ali ndi kuthekera kuti akhoza kuchita paja kuli njanji kulimbi, musaiwale ija sitima ija, atha kupanga mapulani. Shadow ina ngati alipo, atenge njanji imene ija azese kukhoti kwa Vumbwe uko, ipite mpaka kwa Thomas, sitima ija zikafika kwa Thomas. Well and good. Shadow amene ndimuthokoza kuti wagwira ntchito yabwino. Mwanso ngati alipo shadow wina amene angathe kubweresa, apange airport ka chakumankhamba uko, kapa Forbes pa ayike airport, ndege zizikatera kumene kuchako, well and good. Komano ine ndikuyankhula reality, zinthu zimene ndikuachitira anthu pa ground zooneka ndi maso. Lero tikukaveka azigogo okwanira 600 amene tikukaveka lerolo, tikukapasa zakudya, kukawathandiza. Kumene tikupita kumukaona nokhaso kuti tatumikira anthu, tawathandiza kuti miyoyo yawo izisintha. So ni ntchito imene tikukagwira lero imeneyoyo. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zabwino Thank you. zonse. Thank you. Zikomo kwambiri. Ndathokoza Zikomo kwambiri. kwambiri. Zikomo kwambiri. Thank you. Ah, mmenemo ndi mmene tachezera kuno ndi a regional governor amenenso akonza chisonkhano chimene chikuchitika lero ku constituency kwawo ku Thyolo West, kumene afotokoza kuti mlendo olemekezeka ndi a vice president a chigawo chino chakumwera, olemekezeka bambo Joseph Machola Mwanamveka. Kuno sindinali ndekha, ndinali ndi timu yonse. Silifotokozere fa zambiri, afotokoza kale a regional governor kuno. Kuno munali ndine Robert Mukholi, pakamera tinali ndi Zinayi komanso achina Harrison Foster, achina Mafotetsa komanso Charity, ndi timu yonse imene yabwera kuno kuzagwira ntchito imeneyi kuno. Makoma nonse. Ah. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.